Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos teen ülevaate materjali raamatukogust, mis on saadaval Autodesk Revit tarkvarale ja mille olen siis loonud materjali tootja veebilehtedel oleva infobaasi. Materjali raamatukogu installeerimiseks vaata lähemalt järgmist veebilehte. Peale installeerimist tuleb siis see materjali raamatukogu linkida Autodesk Revit tarkvaraga. See ei ole projekti põhine, olles ühe korra seda teinud, saab seda kasutada mis tahes projekti juures. Seega avan ka mina ühe lihtsa näidisprojekti. Õigem oleks seda nimetada küll projekti lähtepunktiks, kuna sisulises mõttes ei ole siin ei ühte ka teist. Ja seda enne kõike seetõttu, et oleks seda raamatukogu lihtsam näitlikustada, et ei oleks olemasolevat infot seal hulgas ka olemasolevaid materjale. Nüüd materjali raamatukogu linkimiseks ma liigun Manage paanile, seejärel Materials, avaneb Material Browser. Hetkel siis näeme, et ühtegi olemasolevat materjali siin hetkel ei ole, kuid kui me kasutame näiteks vaikimisi Autodesk Revit malli või mõnda oma enda projekti, siis kindlasti me leiame 1,2. Autodeski enda materjalide raamatukogu kannab nimetust AEC Materials ja kui ma soovin siia siis lisada nüüd mõnda muud raamatukogu, siis alt vasakus nurgast klikin vastaval ikoonil ja ütlen Open Existing Library. Need raamatukogu failid on laiendiga ADSK-lib ja peale installeerimist vaikimisi asukohast on siis vastavad failid leitavad. Hetkel on näha, et ma olen installeerinud nii eesti kui ingliskeelse versiooni, ehkki seda tegema nii ei pea, kuid kindlasti ei tasu mõlemat siia laadida, kuna sisulises mõttes on need kaks raamatukogu ühesugused, lihtsalt kirjeldused on siis vastavad eesti või ingliskeelsed ja juhul kui need mõlemad siia linkides nad hakkaksid üksteise konkureerima, sest sisulises mõttes on nad samad. Aga selle rajama siit hetkel kopeerin, et oleks lihtsam kasutada materjali raamatukogu laadimisel ja võtan siit siis eestikeelse variandi. Klikin Open. Panen tähele, et täpselt sama nimetusega lisarida siia ka tekib ja kui ma teen siit vasakust otsast selle lahti, siis ma näen, et need materjalid on lisatud alamklassidesse materjali tüübi järgi. Mul on võimalik lähtuvalt siis tüübist näha, mida see kataloog sisaldab. Saan ka klikkida konkreetse toote nimel ja näha selle parameetrid. Muu hulgas siis nimetust, klassi, comments, kasti olen kasutanud siis tuletundlikkuse, parameetri kaasamiseks märksõnad, keywords, mille kaudu saab otsida, otsingut teostada, lisaks ka tootjaandmed ja ka veebileht, kus siis konkreetse materjali info pärineb. Loomulikult osaliselt infot alati muudetakse või võetakse toode tootmisest maha, võib ka veebileht muutuda, seega mõnel juhul see link ei pruugi olla enam aktuaalne. Nüüd graphics paanile on lisatud toote iseloomalik värvitoon. See siis baseerub enne kõike lihtsal ekraani tõmmisel, nii et see värvitoon ei ole 100% täpne, kuid iseloomalik. Appearance paan samamoodi see sama iseloomalik värvitoon või osade materjalide juures on märgitud ka selle tekstuur. Nimelt, kui see raamatukogu installeerida, siis kaasatakse ka üks PIX-nimeline kataloog, nii et osad materjalid kaasavad ka tekstuuri. Neid on küll üsna väike kogus, aga mõned siiski, nii et sellisel juhul on siin tekstuurile viidatud. Nüüd physical paan, jällegi materjali üldnimetus, aga on toodud siis ka materjali võimalikud paksused, nii nagu seda toodetakse. Ehkki tegelik paksus, kui palju me seda konstruktsioonile lisame, võib olla ka kombinatsioon nendest väärtustest. Aga selliselt on toode saadaval, nii et ilmselt kõige optimaalsem on siis nende kordseid kasutada. On toodud materjali tihedus ja juhul kui me räägime blokkidest, siis on toodud ka mõned lisaväärtused siin physical paanil. Concrete sektsioonis on siis concrete compression. Kui ma liigun nüüd thermal paanile, siis siin on korratud üle samamoodi vastava materjali toote paksused, ka veebileht. Üldjuhul siin siis, kui see on saadaval, on see ingliskeelne. Eestikeelses variandis identity paan sisaldab eestikeelset ning physical thermal ingliskeelset varianti. Kõik tooted küll ei oma ingliskeelset veebilehte, mis tõttu võib juhtuda, et ka siin on eestikeelne variant. Aga sellelt paanilt leiame veel ka soojusjuhtivuse teguri ning samamoodi on üle korratud siin ka tihedus density, sama mis ka physical paanil. Mul on võimalik lihtsalt otsida materjali selle nimetuse järgi. Juhul kui see materjal ei ole kaasatud projekti, ehk siis siia alasse, siis otsing on mõnevõrra piiratum. Hiljem ma näitan ka, kui need on kaasatud, et siis on meil ka laiemad võimalused otsingut teostada. Kui ma panen siia võib-olla Fibo, siis otsing näitab mulle vastavaid tooteid, mis seda märksõna kaasavad. Panen siia näiteks EPS, jällegi otsing näitab erinevate tootjate, EPS plaate, või panen näiteks siia KIPS,
siis ma näen, et gips kartongplaat, gips kiudplaat, pirr, millel on näiteks lisatud gipsplaat kui veel viimistluskiht või lisakiht, see tõttu tuleb ta otsingus välja. Nüüd selliselt on kataloog üles ehitatud, aga vaatame nüüd, kuidas neid materjale kasutada mõne seina üles ehitamisel. Seega väljame sellest dialoogist klikkides lihtsalt OK. Seega, joonistan ühe tüki seina, liigun Architect Japanile, klikin Wall töövahendil, siia on selle ära näiteks level 2 ja lisan näiteks ühe juppi seina pikkusega 5 meetrit, lõpetan seejärel töövahendi ära, kasutasin hetkel siis olemasolevat vaikimisi seina komponenti, kuid asun seda kohe ka redigeerima, klikkides nupul Edit Type peal ja seejärel Edit nupp, nii nagu ikka. Panen hetkel tähele, et U-väärtus ja R-väärtus on tühjad, aga nüüd klikin Edit nupul ja lisan siis materjali raamatukogust konkreetse materjali, näiteks Structure. Vastava lahtri peal kolm täppi ja otsin näiteks võib-olla fibokivi, võtan fibo 5, teen topeltklõpsu või siis vastaval noolel klikin, lisan ta projekti, selle klikin OK ja see materjal on tegelikult paksusega 200 mm saadaval, kuid materjali info aknas näen siis ka neid teisi võimalike paksuseid. Seejärel on siin soojustuskiht, nii et liigun väljapoole hetkel ja klikin jälle kolmel täpil, võib-olla panen nüüd siia klaasvilla, vaatan näiteks isoveri poole, vaatan physical paani, sellised on need vaikimisi paksused, näiteks 150 mm on ka vaikimisi ühe kihina saadaval ja lisan selle projekti ja seon ära vastava kihiga. Seejärel panen võib-olla viimistluseks ka midagi, teen siin üsna sellise lihtsustatud näite, et tegelikult siis konstruktsiooniliselt kindlad materjalid eeldavad kindlat aluspõhja, klikin siin finish variandi peal, lisan võib-olla siia mõne kiviplaadi. Üldiselt viimistluskihte kui selliseid väga palju lisatud siia ei ole, keskendud on siis põhikonstruktsioonile ja otsin võib-olla siit hetkel Tempsi nimelist plaati, lisan selle vastavale komponendile, klikin jälle OK, see on 10 mm täiesti saadaval, vastavas dialoogis ka näha ja sisse poole, no mis ma sisse poole panen, näiteks võib-olla gipsplaadi, võtan siit küprokki näiteks esimese ette juhtuva antud juhul, vaatan, millised paksud on, 10-12, hästi lisan selle komponendile, OK, ja muudan siin ära, et võib-olla jääb see siis 10 mm peale. Olles nüüd lisanud need materjalid ja klikides OK, siis ma näen, et koheselt on olemas nüüd ka U-väärtus, sest materjalid kaasavad soojusjuhtivustegurit ja lähtuvad paksuses siis see arvutatakse automaatselt. Niipea kui ma teen nüüd muudatuse, näiteks klikin Edit nupul ja võib-olla soojustuskihi vahetan välja, võib-olla panen nüüd hoopis pirri, võtan siit võib-olla ICO nimelise plaadi, lisan selle siis projekti, vaadates tema soojusjuhtivustegurit, see on mõnevõrra parem, 150 mm on ka saadaval, ehkki see paksus võib tuleneda ka erinevate võimalike variantide kombineerimisel, klikin OK, nüüd see soojustuskiht on välja vahetatud ja kui ma klikin nüüd ka siin dialoogis OK, siis ma näen, et minu U-väärtus ka kukub sellega. Ja selliselt on võimalik siis luua mingi valmis komponentide raamatukogu, mis siis kaasab erinevaid kombinatsioone erinevatest materjalidest, et edaspidi läheks töö juba kiiremini, et ei peaks hakkama kogu aeg nullistele tegema, vaid lihtsalt valides erinevaid valmis seina tüüpe. Hetkel näiteks võtan tagasi võib-olla siis klaasvilla, see on projektis olemas, lihtsalt teen topeltklõpsu, uuesti tegelikult teda otsima ei peagi, ka siin OK ja U-väärtus on jälle muutunud. Klikin nüüd ka selles dialoogis OK ja seejärel vaatame juba, mis moodi me saame materjali parameetreid välja tuua enda vaadetel. Nii et üks positiivne pool on see, et nii füüsikalised kui ka termilised parameetrid tulevad komponentile külge, mis tähendab, et me saame see läbi lihtsamini info saata analüüsi pakettidesse. Kuid lisaks siis me saame ära kasutada ka materjali erinevaid tunnuseid erinevates väljavõtetes, spetsifikatsioonides. Toon siin kohal mõne näite. Ma võtan võib-olla 3D vaate ja peidan ära need koruse tasapinnad. Hetkel need segavad mind siin levels. Okei. Ja keskendun sellele seinale. Ma panen kõigepealt sisse siin Fine. Ma jagan selle seinaga alamkomponentideks Create Paths ja seejärel panen peale ka Visual Style ja Shaded. Nüüd ma näen materjali värvitooni, sõltuvad siis selle tüübist ja värvitooni sätetest. Hetkel on siis punane pool on välimine pool, siin on Tempsi plaat. Kui ma valin selle kihi ja seejärel Show Shape Handles, saan selle veidi siit eemale tõsta selleks, et näiteks annoteerida.
võtan soojustuskihi ja tõstan ka selle veidi eemale. Seejärel on juba kivi. Materjali tähise lisamiseks kasutan annotate paanilt Material Tag töövahendit. Enne aga, et ma saaks seda teha 3D vaates, ma pean 3D vaate lukku panema. Klikkides siin alumisel ikoonil Save Orientation and Lock View, panen võibolla materjalid nimeks. Okei. Ja seejärel juba Material Tag. No vaikimisi see tähis kaasab materjali nimetust, et lisan näiteks selle siia hetkel juhuslikesse kohtadesse, ei hakka seda võibolla väga korrektselt joondama üldpõhimõtet ja võibolla muudan skaalat, panen selle skaala 1:50 näiteks, tekst läheb seetõttu väiksemaks, kuid mõistagi neid tähiseid saab muuta, selles mõttes, et mis infote siis sellelt materjali infoväljadelt tõmbab. Ja vaikimisi me saame kasutada label tähenduses kõiki sellelt esimeselt paanilt, identity paanilt olevaid väärtuseid. No näitena olen ma teinud siia ühe teissuguse tähise, mis tõmbab või näitab tulevüsivust. Nii et see info on lisatud juba materjali raamatukokku ja ta loeb selle sealt. No tegelikult siis küll materjali küljes, mis meil on raamatukogust projekti tõstetud. Kuid sarnaselt on meil võimalik ka siduda teisi parameetreid, mis siis tulenevad identity pealt. Mul on võimalik luua ka spetsifikatsioon materjalidest. Üks lihtne spetsi vaade on mul juba tehtud, All Materials, teen siin topeltklõpsu ja see kaasab siis näiteks materjali nimetust, tootjat, no üldine pindal on hetkel siin ka pantud, Reaction to Fire ja eks tulepüsivusklass vastavalt N-standardile ja ka viide, kus siis lisainfot selle materjali kohta leiab. Võin näiteks selle siit hetkel kopeerida ja avada veebibrauser ja kui ma liigun seejärel veebibrauseri vahendusel, vastal veebilehele, siis saan lisa infot selle konkreetse toote kohta, mida olen kasutanud. Hetkel sulgen selle. Alati me selliselt ei pruugi seda üles ehitada, aga see näitab lihtsalt võimalusi. Olen selle paani siit kinni. Nüüd praegu me siis vaatasime materjalide kaasamist raamatukogust ja sai ka märgitud, et otsing on teatavas mõttes piiratud. Otsingut ei saa teostada läbi kõikide märksõnade, kuid juhul kui me loome oma enda projekti malli, ja kaasame võibolla siis sellest raamatukogust mõned olulisemad materjalid. Võibolla kõiki ma ei soovita sellesse malli panna, sest see teeb selle malliga kohmakamaks ja kindlasti lisab ka faili mahtu, kuid iga üks saab koostada oma enda malli, kaasata olulisemaid materjale. Näidikustamiseks ma avan ühe näidis Revit projekti ja tõsi küll, siin kui ma liigun nüüd materjals paletile, on lisatud absoluutselt kõik materjalid, sellesse faili, et lihtsalt demonstreerida, mis moodi siis on seda otsingut võimalik teostada. Teisisõnu Keywords sektsioon sisaldab mõnda lisainfot konkreetse materjali kohta. Teostades otsingut näiteks märksõna EPS järgi, saan ma kõik võimalikud EPS märksõna sisaldavad variandid nüüd sellesse ülemisse sektsiooni. Ma just nimelt keskendun sellesse ülemisse sektsiooni. Aga kui ma tahan nüüd filtreerida, et näiteks milline EPS on saadaval 50mm paksuse kihina, siis ma lisan lihtsalt 50mm. Sellised juhul see otsing kaasab juba nüüd neid lisaväärtuseid. Ja seeläbi leian võibolla kiiremini vajaliku variandi. Veel kord tasub siin rõhutada, et tegelik paksus võib tulla ka kombinatsioonina erinevatest kihtidest. Nii et siin ma otsin ikkagi, millise kihina on see materjal saadaval. Ma võin otsingut teostada ka näiteks hoopis tulepüsivusklassi järgi, B1 või näiteks A1 ja kaasata ka teisi märksõnu, mis on siis kõik siin nähtaval ka erinevatel paanidel. Otsingut ei saa teostada küll füüsikaliste või siis soojuslike parameetrite järgi, ehk siis ma ei saa otsida otseselt tiheduse järgi või soojusjuhtivusteguri järgi. Kuid see otsing on kindlasti laiemate võimalustega, kui seda saame teha siis läbi raamatukogu, ehk siis materjalid ei ole tõstetud projekti. Sellega ma lõpetan ka käesoleva video, mis vaatles lähemalt materjalide raamatukogu Autodesk Revit tarkvarale. Ehkki seda materjali raamatukogu saab kasutada ka näiteks AutoCAD põhistes tarkvarades, siis seal ei ole hetkeseisuga kasutatavad just nimelt need physical ja thermal paani peal olevad väärtused. Samas muu info on ka seal saadaval. Seega head katsetamist ja uute videoteni!